Hola a todos y bienvenidos a nuestro video Maltrato animal en Chile, cómo se denuncia para el lectivo de tenencia responsable. Los tópicos a exponer en este video son: definición de maltrato animal, en qué normativa se habla de maltrato animal en Chile, cómo identificar el maltrato animal, cuáles son las entidades en las que se puede denunciar, cómo podemos denunciar el maltrato animal, quiénes se pueden querellar ante crueldad y maltrato animal. Introducción. Según la ley, se define como maltrato animal toda acción o omisión ocasional o reiterada que injustificadamente causara daño, dolor o sufrimiento a un animal. El delito de maltrato animal se encuentra en el Código Penal artículo 291 bis ter, con mejoras en sus textos introducidas por la Ley 20380 y 21020. Pero antes debemos preguntarnos qué es el bienestar animal. Según la OIE, es el estado físico y mental de un animal en relación con las condiciones en las que vive y muere. Según la RAE, es el conjunto de las cosas necesarias para vivir bien. Y según la OMS, un animal se encuentra en un estado satisfactorio de bienestar cuando está sano, confortable y bien alimentado. Puede expresar su comportamiento innato y no sufre dolor, miedo o distrés. Entendemos que es importante la salud física y la capacidad de conducta, pero ¿en qué punto existe una alteración en la vida del animal? Para esto pasaremos al desarrollo. ¿Cómo identificar el maltrato animal? Durante años, los etólogos clínicos han estudiado de forma exhaustiva y lograron establecer los 5 dominios del bienestar animal, los cuales corresponden a un método de evaluación sistémica y completa del bienestar de los animales. Los 5 dominios del bienestar animal corresponden a los siguientes: nutrición, que involucra el consumo en calidad de alimento y de agua. Ambiente, donde consideramos por ejemplo la temperatura y el refugio. Salud, donde el animal debería estar libre de enfermedades o de lesiones. Conducta, que el animal tenga libertad de opciones. Y estado mental, donde se evalúa el confort, aburrimiento, frustración, felicidad y otras emociones. El conflicto en la convivencia humano-animal se traduce principalmente en un mayor riesgo de maltrato animal en la medida que los animales son expuestos a situaciones ya sea dentro de la casa o en la vía pública que ponen en riesgo su integridad, salud y acceso a condiciones de cuidado básicas tales como las que define la tenencia responsable, ya sea en forma de falta o sea una infracción asociada a una multa o delito, una acción o omisión voluntaria penada por la ley. En Chile, no existen estudios que permitan dimensionar el alcance de este maltrato de forma completa, pero se cuenta con algunas estadísticas de denuncia de maltrato animal. En ellas se encuentra el abandono, el abuso, el sometimiento, dolor o sufrimiento, no alimentarlos y en general todo lo que significa un daño físico para el animal. El artículo 11 de la Ley 21020 prohíbe a los responsables de las mascotas o animales de compañía el adiestramiento dirigido a potenciar la agresividad. Quien incumple la normativa se vería expuesto a una multa y la inhabilidad absoluta perpetua para la tenencia de animales. Se prohíbe también toda pelea de animales organizadas como espectáculo. Quienes la organicen tendrán la pena de presidio menor en grado mínimo de 61 días a 3 años de pena privativa de libertad establecidas por el Código Penal vigente, y quienes la promuevan serán castigados con multa de 20 a 30. Según el artículo 12 de la Ley 21020, se prohíbe el abandono de animales. Este será considerado maltrato y crueldad animal y será sancionado de acuerdo a lo establecido en el artículo 291 bis del Código Penal. Las municipalidades estarán facultadas para rescatar a todo animal que no tenga identificación encontrado en bienes nacionales de uso público, parques, plazas y sitios erasos o baldíos, pudiendo entregarlo a una de las entidades sin fines de lucro inscritas en los registros a que se refieren los ordinales 3 y 6 del artículo 15 para sanitizarlo, esterilizarlo y reubicarlo al cuidado de alguna persona o organización que asuma su tenencia responsable. Para esto, la Subsecretaría del Desarrollo Regional y Administrativo del Ministerio del Interior y Seguridad Pública podrá proveer los recursos necesarios para que las municipalidades puedan realizar estas acciones por sí mismas o encomendar su ejecución a terceros mediante contratos. Entidades a quienes denunciar. No existe en Chile un sistema centralizado de denuncias o delitos en torno a la temática animal. Sin embargo, instituciones como Carabineros de Chile, Policía de Investigación y Fiscalía son entidades responsables de recibir denuncias de maltrato. En Carabineros de Chile se puede realizar una denuncia de manera presencial llamando al 133 o en comisaría virtual. Por su parte, PDI tiene sedes a lo largo del país donde las personas se pueden acercar a denunciar las denuncias por maltrato animal. Es importante llevar medios de prueba, ser claro, objetivo, detallado y actuar con rapidez. Videma entregará la información al fiscal para que éste pueda imputar al acusado de delito. En la Fiscalía del Ministerio Público, cualquier persona puede denunciar el maltrato animal bajo el modelo de querella criminal. Se debe realizar un escrito judicial que debe hacerse ante el Ministerio Público. ¿Cómo denunciar? Aquí tenemos un paso a paso. Primero se debe recopilar la información. Se requiere de una narración verídica con la mayor información del hecho de maltrato en donde se incluya la fecha exacta, día y hora, así como el lugar donde ocurrió el hecho. También datos básicos del autor del hecho de maltrato, información como el nombre completo, dirección de residencia, nombres de testigos que puedan dar fe del hecho.
Asimismo, es de gran ayuda registrar los hechos por medio de fotografía o material audiovisual que funcionen como prueba del maltrato. Además, se debe juntar una evaluación o diagnóstico de un médico veterinario que documente por medio de un informe médico la condición corporal, lesiones, heridas o traumas provocadas por la agresión, y si es el caso, el registro de golpes con objetos contundentes u otros, con su debido pronóstico, evolución y tratamiento. En caso de muerte, se debe juntar un informe de necropsia que cuente con las causas claras de defunción. Luego se debe comunicar con alguna de las entidades donde se puede interponer la denuncia para obtener información de lo más cercano a la residencia. Una vez identificada, se pueden entregar todas las pruebas y los documentos recopilados. ¿Qué pasa una vez interpuesta la denuncia? Una vez interpuesta ante las 3 entidades mencionadas, solo el fiscal le corresponde la calificación jurídica del hecho, es decir, analizar si el hecho califica o no como delito y establecer el tipo específico de delito, definir si hay responsabilidad penal del denunciado. Una vez entregada la denuncia a la fiscalía, se le anuncia el número denominado rol único. Luego de la recepción de la denuncia por parte del Ministerio Público, la denuncia sigue el siguiente camino. Si bien nuestro ordenamiento jurídico no contempla al animal no humano como víctima expresamente, al ser el bien jurídico protegido de la criatura y no los sentimientos de las personas ni su derecho de propiedad, debemos exigir a las policías, Ministerio Público y tribunales de justicia su efectiva protección, ya que a la luz del artículo 291 bis, los animales ya son considerados en Chile como seres capaces de experimentar dolor y sufrimiento, es decir, son seres sintientes. El delito de envenenamiento es lamentablemente de muy habitual ocurrencia. Cabe hacer presente que esta conducta va más allá de maltrato o crueldad que se ejerce contra animales, ya que pone en peligro tanto la vida e integridad de ellos como de los seres humanos y la biodiversidad en general. Recomendamos que cada vez que se tome conocimiento de envenenamiento se realice la denuncia por delitos de biodiversidad y maltrato animal. ¿Quiénes pueden querellarse entre la crueldad y maltrato animal? El artículo 29 de la Ley 21.020 establece que se podrá querellar las organizaciones promotoras de la tenencia responsable de mascotas o animales de compañía cualquiera sea su domicilio dentro del país. Además, toda controversia a lo establecido por la ley se sancionará con multa de 1 a 30 unidades tributarias mensuales. En caso de reincidencia se podrá imponer hasta el doble de la multa. En caso de que las infracciones se cometan en los refugios, centro de mantención, crianza y exposición de mascotas, se podrán aplicar multas hasta de 50 unidades tributarias mensuales, como que ha establecido en el artículo 31, y en caso de reincidencia la multa se podrá elevar hasta el doble. Además, se podrá clausurar de manera temporal hasta 3 meses o de manera definitiva a estos centros. Conclusión. Es importante educar a la población sobre las formas que tienen para denunciar el maltrato animal en Chile, cómo o dónde denunciarlo. Asimismo, entre ellos es necesario continuar la educación sobre la tenencia responsable y cómo esta se debe cumplir en las especies menores como parte del rol del médico veterinario. Con estas dos aristas, tutores, responsables y profesionales y estudiantes relacionados a la salud animal, cumplimos la misión de llevar a cabo la tenencia responsable y ser la voz de aquellos que no la tienen.